Bienvenidos a Ara Ciudad Ecológica, un lugar para vivir en medio de la naturaleza. Acompáñanos a conocer 2 opciones de terrenos en venta. Imagina despertar cada mañana rodeado de naturaleza en la tranquilidad de un exclusivo fraccionamiento en medio del bosque. Ubicado dentro del clúster Fincas, encontrarás un terreno de 732 metros cuadrados en esquina, ideal para una casa amplia de doble fachada. O bien, si lo que buscas es una opción fuera de algún clúster, te ofrecemos un terreno de 1000 metros cuadrados sobre avenida principal, a solo unos pasos de la entrada al clúster de La Joya. Es el momento de hacer tuyo este espacio privilegiado. A solo minutos de Puebla, con fácil acceso por el periférico ecológico, vivirás en una comunidad segura que te ofrece un estilo de vida natural y tranquilo.